Daamid ja härrad, poissõrkud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase. See on Läbeläve iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ning te kuulete, vaatate saadet numbriga 410. Head sõbrapäeva. Head sõbrapäeva. Me salvestame sõbrapäeval, aga... Täpselt sõbrapäeval. Jah. Ja miks mitte ka tähistada sõbrapäeva peale sõbrapäeva? Sellepärast, et teie ei saanud olla meiega sel ilusel päeval. Just. Ja... Mm-hmm. Siis te saate veel neid sõpru ka hinnata, kellele te ei jõudnud soovida head sõbrapäeva. Mm-hmm. Mul on hea meel, et ma saan vähemalt sinuga sõbrapäeva veeta. Jaa, mul ka. Et ma saan ise veeta. Okei, see kõlas alust. Jaa, mul on ka väga hea meel, et sinuga saab sõbrapäeva tähistada seda saadet teha. Ja, aga noh, tegelikult sa ei saa ainult minuga, sa saad pärast kodus ikkagi enda kassi ja elukaaslasega. Jaa. Mm-hmm. Aga hetkel pead ainult minuga leppima. Mm-hmm. Jah, mis teha? No on karm, aga ebaviglane. Raskele ajal käib ka see. Ja, rääkides ebaõigluses, siis eelmises mm-hmm. saatest jäi välja üks mahukas e-mail. Taneli poolt ja Tanel pärast viitas sellele eelmise saate YouTube kommentaaris ka, et kuhu jäi? Mm-hmm. Ja unustasin, tõesti, tunnistan viga. Seega saates numbriga 410 räägime saadetest 407 ja 408. No nii. Tanel ütleb, joo kuitid! Jätan kaks kommentaari eelmiste saadete kohta siis. Mm-hmm. Saade 407. Kuradi kahju, et Marvel's Avengersi arendamine lõpetatakse. Sellel mängul oli nii suur potentsiaal tulla parimaks ja suurimaks Marveli mängudest üldse. Sinna pumbati ju nii suur pappalla, pluss seda mängu arendas kokku viis firmad, Crystal Dynamics, Eidos Montreal, Avengers, Eidos Interactive, Avengers, Crystal Northwest ja Nixes Software. Mm-hmm. Ise sinna skinni talle õnneks raha pannud ei ole väga, ainult üks kord, kui ühe skinni 5 euro eest ostsin. Seegi hea, et ülejäänu saab tasuta kätte. No, tähendab seega. Kui mängu välja laskajal oli mul midagi 180 tunniga, siis tänaseks on see 455 tundi. Ootan, kuna kõik need skinnid ja asjad tasut ära antakse, siis teen ilusa 500 tunnise mängitud numbri ja siis ilmselt panen delete või onion igaks juks alles. Äkki mingi päev tuleb niisama tuju taguda seal, sest selle mängu kombat oli ju parim ja need erivõimed. Uh-huh. Andrele kui graafika huvilisele võiks Marvel's Guardians of the Galaxy kohustuslik olla. See mäng näeb kuradi mõnus välja kõik need värvilähendused ja muud viled. Joh, ei tii. Muljetavaldav number. 455 on ikka päris rets, jah. Mul tuli vist vaevu 5. Vaevu 5, jah. Mm-hmm. Mina mängisin selle põhiloo läbi ja siis neid uusi laiendusi mängisin selle esimese Kate Bishopi oma läbi. Mm-hmm. Ja siis Hawkeye oma jäi pooleli. Ja siis peale seda ilmus minu meelest veel see Musta Pantri oma ja Winter Soldieri oma. Ja kas mitte isegi veel ei ole sinna tulnud. Sinna tuli ju vahepeal ikka jõhkralt palju neid laiendusi. Mm. Ja siis ämlik mehega mängisin natukene. Mm-hmm. See oli ju see Sony eksklusiiv. Sony eksklusiiv, mis jääb Sony eksklusiiviks. Selles suhtes on see... Inglisuutus. Täiesti debiilne lihtsalt. Üks tegelane ja lukustada platformi põhiselt. Ja see oli isegi nagu nende eksklusiivne ämblikmees. See oli lihtsalt mingi geneeriline ämblikmees. Mm-hmm. Oleks siis nad kasutanud seda kõretima Marvel's Spider-Mani ämblikmeest. Just. Aga ei, ma ei viitsi, praegu otsi suva need laiendused. Ning saate number 48 kohta. Minu ja mu naise poolt võib see kuradima nii nimetatud terapeut Laura Valk käia. Ei on caps lockiga kirjutatud, see mulle meeldis. Ja. Aga see... me selle tsenseerin ära, see on päris karm. Jah, seda me vist... Pärast Laura ütleb, et mis mõttes... me vist ei soovi selle, kes see oli, see põder või mis ta oli see... Sarv. Sarv, ja. No vaat mm-hmm. ei ole, põdral on ka sarved. Jah. Oleme juba naisega 6 aastat koos olnud ning varsti 2 aastat abielus oldud. Palju õnne. Palju õnne. Videomängu mängimine ei ole meie suhet küll mitte kuidagi seganud.
traa küll see kuradima lause ajas kõige rohkem närvi, mis ta ütles. Musu, tahaks võileiba, mine too palun. Ja siis ma lähen, panen ta taldriku laua peale, ütlen, jah, kallis, ma lähen sul nüüd täiesti ära, et sa saaksid edasi mängida. Mm-hmm. See oli siis Laura tsitaat. Ja see oli kuidagi selles suhtes irriteeriv, mitte see nagu lause ise, vaid see hääletoon, kuidas ta seda ütles, see oli väga häiriv. Mm-hmm. Enda suhe läks metse ja nüüd peab kusagil häält tegema täiesti valel teemal selleks, et kusagil followere juurde saada. Samasuguseid rumalaid, nagu ta ise on. Ma natukene pehmendan seda igaks. Mm-hmm. See, kui sa palud kaaslasel midagi kuskil tuua, on täiesti normaalne. Mul pole küll probleemi, kui naine näiteks telekat vaatab, palub midagi köögis tuua. Kui ma juba nagu nii sinna lähen või seal olen, või kui mina näiteks reidi või horde moodi teen, ei ole naisel kunagi probleem olnud mulle juua tuua, kui olen palunud. Mm-hmm. Sellesele mitte midagi halba, kui kaaslased midagi paluda, ainult siis, kui mõlemad täidavad soovi, aga kui ainult üks täidab soovi ja teine mitte, siis ma mõistan. Kindlasti võrdu videomängude mängimine sellega, et suhtes koos aega ei veedeta nii kodus kui juba väljas pool kodu. Õige. Videomängu mängime parima hobi peal raske tööpäeva lõõgastumiseks meile mõlemale. Huvitav, kuidas mehed peaksid reageerima sellele, et naised mängivad videomänge. Eestis on ju ka väga palju naismängurid ja mõnel on selline setup ka veel, et karp vajub lahti. Loodan, et ei tüüta ära teid oma pikkade kommentaaridega. Oli tore saade, jätkake samas vaimus edasi. PS, loodan, et Laura kuulis seda kommentaari. Laura ilmselt ei tarbi meie meediumit. Mis on küll kahju, aga no mis sa teed, kuna me oleme ikkagi need mehed, kes ju soovivad võileiba laua peale. Ja nõuame. Nõuame. Ja ei tee nii isegi miljoneid nende mängude mängimisega, mida me oleme mänginud. Jah, me viime miljoneid välja. Jah, täielik tühi koht lihtsalt. Ja. Aga ei, kommentaaridega ära ei tüüta, pigem ma just mõtsingi, et vahepeal ju Tanel kirjutas meile palju ja siis meil oli ju neid inimesi veel, kes aktiivselt kirjutasid, et on kuhugi ära kadunud. Mm-hmm. Et ei, kas ei paku enam piisavalt huvitavat sisu, et meile kommentaari jätta või siis inimestele ole lihtsalt aega meile kommentaari jätta. Jah, täitsa võimalik, jah. Ma saan aru, et sa siin tahtsin, vaikselt sõbrapäeva puhul piilud ikkagi Laura pilte. Ei, ma tahtsin ühte artiklit, ühele artiklile viidata, aga... Kas see oli Elu 24? Ei, see oli Expressis ja siis räägiti nii Laurast kui antsrooslasest. See oli see mingi kristallide... Kristallide vend. See ei ole see. Tundub, et on maha võetud. No ma ei tea. Muutus liiga populaarseks. Äkki lihtsalt ei ole märgitud korralikult. Siit ma ka ei leia seda praegu. Ja see nagu vaatab jooksult. Just. Aga YouTube'is... Marksiin või ma ei tea, kuidas sinu nime hääldatakse, andis meile fiktiivset sitaadi. Laura Valk, täiskasvanud mehed tuulerõugeid ei põe. See on selle kohta, et kuna sa veel eelmises saates olid üsna täpiline, täna on... Natukene vähem, aga siiski veitsa märgata, jah. Aga ei ole enam pipitäpid sul nõus. Jah, tuleb välja, et siiski võib juhtuda, et põevad. Lugesin ka seda, et umbes 4% inimestest võivad uuesti põdeda. Ehk siis üldiselt on immuunsus olemas, aga mingi sõike pisike protsent on. Aga ma ei tea, kas ma nägin ainult ühest allikas seda, me nagu ei teinud mingit cross-referentsid. Kas oli Laura Valgu raamat? Jah, täpselt nii. Ning Discordis Lassi kirjutas, kui ma saate thumbnail esimest korda väikselt nägin, mõtlesin, et mis kuradi joo, mis maratonist enn pidanud on, et sõbrake, kas sul on abi vaja, aga jah, parimad paranemist teed rõugetest. Ma tänan, tänaseks on enesetunne väga hea, nägu enam vähe. Kus juures ma vaatsin ka pärast seda thumbnail, et oli tõesti nagu mingi paadialusega koos, et mingi suva jõrm lihtsalt kuskil tõna peal võetud.
Rääd, no mis asja. Ei tea, jah. Aga sellised lood, sellised kommentaarid. podcast@level1.ee on see aadress, kuhu meile pikemaid kommentaare saab jätta, aga kindlasti... Tegelikult YouTube saab ka või YouTube'il on mingi limiit? Ja tegelikult igale poole saab, aga meil on alati selline ja eriline allikas. Lisaks veel muidugi YouTube, Discord, Facebook, Twitter, kõik kohad, kuhu vähegi kommentaare saab jätta ja kus te arvate, et me need üles leiame. Aga räägime mängudest. No räägime. Räägime sellest ühest kõige probleemsemast vist esimesena. Sa mõtled sellest kingi sõbrale mängust. Kingi sõbrale mängust. Pean silmas Hogwarts Legacyt, mida mina olen nüüd natukene mängida saanud. See oli hea tõmmekas. Jah. Selles mõttes probleem, et on hästi palju räägitud sellest teosest juba enne, kui see on ilmunud selle mängimise ja mitte mängimise pooled on ära jagatud hästi häälekalt ja hästi siukselt kindlalt ja vahel ka vihaselt. Ma ei tea, selles suhtes, et vihaselt selle mängu puhul, noh, kohe ütlen ära, et ma ei ole absoluutselt mitte mingi Harry Potteri fan, ma ei ole seda kunagi olnud ja ma ei hakka olema ka, aga nii palju kui ma neid nii-öelda striime ja mänguvideosid olen näinud, siis see mäng näeb väga hea välja. Ja ta nagu tegelikult tundub väga äge. Jah. Mängunem kohe on, me lihtsalt võtame kiirelt kokku selle nii-öelda selle muu kultuurilise osa, mis on siis see, et mängu seostatakse J.K. Rowlinguga, kes on siis Harry Potteri seeri autor, kes on minemikus öelnud välja käinud kaheldava väärtusega transfoobseid ja muid väiteid ja siis ühtlasi ka seostatakse erinevaid aspekte Harry Potterist ja erinevaid aspekte Harry Potterist seostatakse siis nii-öelda päriseluliste probleemidega, et nähakse seal allegooriaid diskrimineerimisele vastavalt siis ma ei mäleta keda need goblinid, need pankuri goblinid vist esindasid nii-öelda juute. Ja. Stereotüüpilise juute ja siis mäletan, tal oli mingi probleem oli sellega ka, et tal oli nagu vähe mustanahalisi karaktereid ja siis need, kes olid, nendel oli omistatud nagu mingisid ka samuti sellised stereotüüpilise alatooniga nimed. Ma peast ei tea neid muidugi. Sa oled ikka, sa lähed praegu selle asjaga ikka nagu väga tiibiks. Selle pärast, et esiteks selle saab pealgiri panna. Järjekordne tühistamiskultuuri teemaline podcast. Teiseks tegelikult nagu need probleemid on ausad. Siin päris mitmed inimesed üle kogu maailm on otsustanud seda teost mitte toetada, sellepärast, et kaudselt sa nagu toetad ka J.K. Rowlingut, et isegi, et kui sa... No ta vist mingit honorari saab selle eest. Ja. Plus nagu siis see, et kuna see Hogwarts Legacy on äärmiselt popmäng, siis on ülimalt tõenäoline, et selle mängu kaudu jõuavad mingi protsenti inimesi esimest korda selle universumini ja siis läbi selle nad nagu tahavad selle universumi sisu rohkem tarbida ja siis lähevad raamatupoodi ja ostavad raamatud, mis nagu tunduvalt otsesemalt toetavad J.K. Rowlingut ja nii edasi. Ühesõnaga kõike seda boikoteerida on jumala okei. Minu arvast seda mängida on ka jumala okei. Sellepärast, et olge mausud siin põhimõtteliselt kõik on problemaatiline, mida me teeme. Üldiselt küll, jah. Üldiselt, jah. Ma ei tea, ütleme nüüd sellepärast mängimata, et tal kaudne nagu seos on selle Rowlinguga, aga otseselt ju tegelikult on see lihtsalt kellegi teise nägemus Harry Potteri maailmast.
ma saan aru , et nagu need arendajad on nagu väga palju otsustanud mitte rolling ut mainida , nagu kui vähegi võimalik , siis jätavad nagu selle välja ja mingeid viiteid seal mängus ei tee sellele okay. . Aga jah , siin mingi alguses olid mingid sellised probleemid ka , et mindi hästi radikaalseks , kõige rõvedam osa nagu selle kogu selle diskursuse juures ongi nagu need mingid eriti radikaalsed pooled , sul on need rõvedad transfoobid , kes ütlevad , et aa , et tegelikult mul on Harry Potterist jumala puhku , aga ma ostan seda mängu mingi 5 koopiat lihtsalt , et nagu teile keskmist näidata , mis on nagu debiilne . see on siis mingi siuke onu Heino stiilis . Ja mingi siuke häits , eriti haige jaur ja siis teisel pool on siuke väga ultraliberaalsed inimesed , kes teevad seal , käivad inimesi ahistamas , kes striimivad seda mängu ja mäletan see Girlfriend Reviews mingi tegi ühe striimi ja siis põhimõtteliselt tema aeti nutma . ja siis pani striimi kinni ja siis keegi tegi mingi otsimootorit , vaata , kas sinu lemmik striimer on seda mängu mänginud . Ma ei tea , see nagu juba läheb liiga võikaks . Aga ühesõnaga , see on hästi keeruline teema nagu kui sa oled natukene , kui sa ei ole nii radikaalne kui need näited siis ma arvan , et hääletanud rahakotiga ja see on okei okay. Ma arvan , et mul on isegi hea meel , et ma ei ole selle mängu nagu nii taustaloosse süvenenud , et nagu siuke saast seal taga käib , et ma olen nagu see siuke sinisilmne keskpärane tarbija , kes vaatab , et oh , see on äge mäng , ostaks selle . Aga siis ma mõtlen , et aga samas ma tegelikult ei ole selle Harry Potteri võlumaailma nagu siuke suur austaja , et kunagi hiljem võib-olla . ma arvan , et praegu on väga hea ideaalne moment taaselustada vestlus , kuhu situvad võlurid kas nad kaotavad lihtsalt maagiliselt ära selle , tegelikult sigatükkus on hästi palju vetsa . On küll jah . Aga räägime mängust , tegemist on kolmanda isiku vaates seiklusmärvliga , oled 5. aasta õpilane ehk siis sa alustad sigatüükas õppimist alates 5. aastast , et tavaliselt käib see nii-öelda 11-aastasena on nagu esimene klass ja siis kokku mingi 7 aastat , mida sa käid seal . Ja siis sina alustad 5. aastast , mis tähendab , et sa pead nagu hästi palju tagantjärgi tegema ja õppima selliseid basic asju , mida teised õpivad , ma ei tea , kuskil teises klassis näiteks . Mina olen mingi 5 tunnikest matnud selle mängu alla . See on võrdlemisi avatud . Sigatükkas saab igal pool ringi avastada . Sul aeg-ajalt mäng ütleb , et oota stopp , ma seda ust kohe lahti ei tee , oota paar sekki . mingi väike rõngake ütleb , et ma laen nad kiirelt ära , aga üldiselt nagu tegelikult see on nagu võrdlemisi selline seamless avatud maailm , et sa saad käia seal sigatükkas erinevates kohtades ringi , saad koolist väljapoole aladel minna , seal on hästi palju tühja maad . kas seal linnas saab ka käia , vaata seal oli ju see võlurite see mingi ostutänav või see asi . Hogsmeade ja ostutänav , sa mõtled nagu seda Londoni oma või ? see , kus need . see kohalik küla on küll olemas ja kus nad käid seda , ma ei tea , või õlut joomas ja see on seal olemas . ja siis ma vaatasin , käisin seal ära ja tollerdasin kuskil muudes kohtades ka ja siis vaatasin , tegin kaardi lahti , vaatasin , mul ei ole isegi nagu mingi veerand sellest lahti tehtud veel . Siin on nüüd oluline küsimus , kas see kaart on enam-vähem sama suur kui on Witcher 3-l või see on veel suurem ? ma ei tea peast suur Witcher 3 oma on . no päris suur oli . see on ka ikkagi päris suur . ütleme , et okei , tegelikult ma usun , et sa oskad võib-olla võrrelda siis Assassin's Creed Odysseyga , milles oli fucking suur kaart . ma arvan , et ta on ikka väiksem kui Odyssey . ma usun , et ta on väiksem . aga ma eeldan , et noh , et mingil hetkel sa lukustad lahti luua ja siis saad ringi lennata , et see on , eks see on nagu selleks tehtud veits . Minu jaoks Harry Potter on pigem nagu selline nostalgiline toode , mäletan kunagi sai neid raamatute uusi osi ikka niimoodi
esimesel päeval ostetud ja innukalt kohe läbi loetud. Mäletan, nagu viies raamat oli küll selline, et oh, et esimesel päeval lähed raamatupoodi ja siis öösel kell kolm lõpetad sellepärast, et oh, üks chapter veel. Jah, mul on see, et mul õde kinkis kaks esimest raamatut sihikindlat ja ma ei ole neid tänase päeva nii kordagi avanud. Aga ja ma mäletan, mul läks ka kunagi hästi palju aega, see oli see periood, vaata, kus sa oled selline vara teisemine, mõtled, tere, nagu raamatute lugemine, juu, it's beneath me, me ei ole mingi nohkar. Ja siis nagu, ma ei tea, mingil hetkel lugesin läbi ja siis vaatasin, see on päris hea. Mul, no kuna, ma ei tea, mis see esimene raamat oli, 2001 või? Või 2000 või? Kuskil siin alles. Selles suhtes ma võisin olla mingi 10-11, et ma olin veel sellises vanuses, kus selle... Philosopher's Stone ilmus 97, ma ei tea, mis oli aastal Eestis ilmus. Eeldan, et eesti keeles ta ilmus ikka mingi 2000 midagi. Aga igastas, miks see raamat mind ei intrigeerinud tolle hetkel oli see, et minu mees seal ei olnud pilte sees, kuna mulle väga meeldisid raamatud, kus on ka veidi visualiseeritud, milline see maailm nagu välja näeb, siis see absoluutselt ei köitnud mind, et mulle filmid suht meeldisid, kuigi ma vist ei ole kõiki filmega näinud. Ma tean seda, et mul isa suhteliselt nagu vedas mind neid vaatama, sest ta lendale väga meeldis see universum, aga jah. Ütleme niimoodi, et mul nagu on filmidest pigem head mälestused, aga üldiselt jah, mingi siuke tulihingeline fänn ma ei ole olnud, et ma olen pigem olnud kogu aeg seal sõrmust isandaleeris. Siin Varraku koduleht ütleb, et 2005, aga ma ei tea, kas see on nagu esimene tõrk või mitte. Ütleme, no kuskil seal 2000 algus. Just. Kui sa oled filme näinud, siis ma arvan, et sul on nagu see äratundmisrõõm suurem sellepärast, et nagu visuaalne pool ikkagi toetub pigem filmidele, sest noh, sa oled seda varem näinud. Ja siis noh, üleüldiselt mitte sina konkreetselt, aga nagu inimesed on varem nagu filmidega tutunud, et vaimu silmas igaüks kujutab asju erinevalt ette, aga nagu sul on visual reference olemas, siis juba siis ilmselgelt ehitad selle peale. Kus juures ma hakkasin mõtlema, ma olen vist elus ainult ühte Harry Potteri mängu korra proovinud, siis kui vist oli kaubamaja seal Stockmanni, sõid vaata need demo Playstationid olid väljas, et siis seal ei proovitud seda esimest osa vist, mis oli PS1 peal isegi. Võibolla, jah. Mingid asjad on, mingid filmikad on ka olnud. Ma olen vist seda Kinecti Harry Potteri demo proovinud. Aga mõnus. Meeletult hea. Hogwarts Legacy, tulles tagasi selle juurde. Käid seal alguses, käid seal koolis ringi, õpid erinevaid spelle, siis saad mingid ülesandeid ka aega ajalt. Kohe alguses veel enne, kui sa kooli jõuad, siis on mingi siukene väikene müttamine seal, mis oli Grinkrots või kuredi see panga nimi oli. Absoluutselt ei pea. Bank name Goblins Gringotts, Wizarding Bank, õige, mäletsin õigesti. Käid seal, siis point on selles, et koos ühe sinu professoriga avastate mingit, olete mingi iidse maagia jälil ja siis juhuslikult oled, on nagu sinu mängu peategelane üks vähestest, kes seda nii-öelda maagiat näeb ja saab seda kasutada. Okei. Kõlab huvitavalt. Ja siis seal on üks kuri härjapõlvlane on vist ja tema kasutab mingit halba iidset maagiat ja ma ei tea, tahab mingit mässu korraldada ja midagi sellist. Ja siis tema ei haib sind, sest sa tead seda maagiat või värki. Või on sul mingi asi käes. Ühes on ka see lugu jääb aegelt segaseks, sellepärast, et nagu seal ei ole selliseid nad ei ole liiga, nad ei seleta hästi asja lahti ühes. Seal on mingid seen, kus te olete nagu seal pangas, siis seal on üks valvur härjapõlvane, kellel on nagu mingi käepael ja siis seal väidetavalt oli mingi maagi märk ka peal ja siis su peategel on nagu näeb seda, seletab pärast sellele professori ja mõtlesin, mina küll ei näinud seda. What the fuck? Mis asja? Ja seal on nagu päris mitu sellist kohtet, kus nagu need
noh , nad ei tee sulle puust ja punaseks , mida nad aeg-ajalt võiksid teha , et seal on nagu , noh , nad suumi natuke sisse , näita mingi 2 sekundit seda käepaela , et seda, seda maagiat onju . Point ongi selles , et ainult tema näeb seda , see ongi ainult selle mängitava karakteri silmade . jah , aga mina olen see mängitav karakter , ma võiks ju näha seda , ma võiks neid asjadest aru saada . ei , sa vaatad teda pealt lihtsalt . ja , et nagu nad ei kasuta alati päris selliseid selgeid kaameranurki ja see on nagu üks pisikene probleem . aga siis jah , käid tundides aeg-ajalt , teed mingeid kõrvalisi asju ja pead duelle , jah , pead duelle erinevate koletiste ja võluritega ja kes sind jahivad tänu sellele härjapõlvesele , kurjale härjapõlvesele . Griffinitega ka seal võidelda . Need on need kuradi , ma arvan , et nendega saad sõita eelkõige . ma ei tea , kas , miks sa peaks nendega võitlema . ma ei tea . Me, no ühesõnaga võib-olla , mul on selline tunne , et ma olen suhteliselt ainult pinda kraapinud selles mängus . no kui sa ütlesid , et 5 tundi , siis ja. Ma millegipärast tahaks uskuda , et see mäng ilmselt on siuke vähemalt 60-70 tundi . Vaatame kohe , kui palju ütleb meile How long to beat . Aga ta näeb üllatavalt ilus välja võrreldes , võttes arvesse seda , et see stuudio . ei olegi väga . 23 tundi põhilugu , main pluss ekstra 34,5 , completion'ist 64,5 . jah , no see on tore tegelikult . siis on üsna lühike . jah , et okay. ta on tegelikult , kui nüüd mõtlema hakkad , kui sa jätad kõik selle kõrvalise kraami , noh , kõrvale siis ta on võrdlemisi sirgjooneline , et sa saad panna endale selle maagilise raja ette , mis näitab sulle , kuhu sa minema pead ja siis nagu siis sa ei eksi teelt ära . aga kuna seal on vähemalt senimaani , ma olen näinud päris palju mingeid kõrvalisi missioone , et siis sul nagu see neid asju tegelikult tekib juurde . ja siis seal on mingid mõistatused ja mingid kogutavad asjad ja nii edasi ja nii edasi , et ja see nagu , kui sulle see universum meeldib , siis on nagu hästi lahe ja huvitav avastada  kusjuures ma tegelikult algul mõtlesin , et see mäng on pigem , tuleb selline nagu Breath of the Wild oli , sest viimasel ajal nagu on see hakanud pigem ju nagu siukseks trendiks tulema või nagu siuksed suuremad mängud on aru saanud sellest või noh . ütleme , et siis okei , hetkel Elden Ring on ainult sellest aru saanud , et see toimib paremini , kui sa ei sööda nagu konkreetselt seda rada , et aga noh , kui ta on siuke pigem lineaarsem , siis no mis teha , aga on, ma saan sellest ka nagu mingis mõttes aru . ja ta on , kuidas ma ütlen , ta on hästi avatud , aga samas sul on võimalik mängida seda hästi lineaarsena , pluss ta on tegelikult võrdlemisi lihtne mäng , et ta on nagu ongi selline kõigile mõeldud , umbes nagu kogu Harry Potteri seeria tegelikult  kas ta mingis mõttes läheb ka sinna kategooriasse , nagu ma kirjeldasin , et on nagu Star Warsi mäng , et piu-piu ja teed mingi finišeri ja siis ongi vastane piu-piu . ta on veits nagu see võitlus on selline võrdlemisi lihtne , sa saad mingid erinevad kombosid teha , ühesõnaga sul on mingi basic spell , no see ongi nagu siuke tavaline piu-piu onju ja siis aeg-ajalt saad vahetada , ma ei tea , sul on mingi need Leviosad ja Akiod ja Incendiod , mis paneb põlema su vastase mingi siuksest ja siis duellid on senimaani välja näinud sellised , et su vastane saab endale ümber manada mingi kaitsva kuuli sa saad ise ka mingit sellist pärrit teha . kas mitte isegi filmides ei teinud nad ? Võib-olla ma ei mäleta peast . ühesõnaga saad mingi kaitsva kuuli ja siis vastavalt selle kuuli värvile valid mingi õige spelli , et sellest nagu läbi tungida kõigepealt ja siis lased neid tavalisi basic spelle järgi ja et seda nagu kombot hoida , siis sinna vahele põimidki , et paned seal mingi 300 basic spelli , siis paned Leviosaga õhku hõljuma , siis paned veel paar seda basic spelli , siis paned Akio peale ja siis nagu jätkad seda jada , onju . ja siis nagu neid eri spelle , neid on tegelikult hästi palju , mis tähendab seda , et sa vahetad aeg-ajalt seda nagu kiirkasutusslottides neid okay. . et sul on nagu mingites mõistatustes vaja neid kasutada erinevaid ja siis ma ei tea , pimedates koobastes paned selle kuradi lumose peale ja aga seda tavaliselt seal ei hoia , nii et ühesõnaga , seal on hästi palju asju , aga see on võrdlemisi lihtne . seda on tore kuulda . aga tal on nagu selline šarm olemas , et kui sa oled nagu Harry Potteri fänn , siis tõenäoliselt leiad siit hästi palju
avastamisrõõmu ja lusti ja Aga, ma ütlen, et mul... Kui see ei ole, siis I don't know. Mul kolleeg, kes nagu minu teada vähemalt ei ole üldse nagu kuidagigi moodi selle Harry Potteri fänn kirjutas ka mulle üks päev, et super fantastiline mäng on, et siuke väga nagu lihtsasti hoomatav ja siuke ägeda maailmaga. Et noh, ma usun, et ma võibolla kunagi proovin seda. Või noh, most likely mitte ei proovi, vaid siis juba mängin. Aga ma ei tea, kuna see on igastas mitte see aasta, ma arvan. Et on tähtsamaid mänge, mis on tulemas. Jah, ma arvan. Tahtsin lihtsalt enne vahepeal jäi mõte poole, ma tahtsin mainida, et see tegelikult võttes arvesse, et see studio on teinud mingeid Disney Infinity mänge ja autode mänge ja mingid Bolt ja Meet Robinsons ja Chicken Little ja nagu Toy Story 3 see tundus tuus juba. Aga nagu seda arvesse võttes siis näeb visuaalselt äge välja. No mingid sellised aegajalt mingid selliseid asju on, et tegelane teatud kohtades keegi kõnnib sinust läbi või midagi sellikest. Minu jaoks ainsana kõige naljakamaks jäid need kassi mudelid, et need olid nagu nii kuidagi siukse viletsalt tehtud. Noh, võibolla, jah. Aga tuus oli see, et sa saad kasse paitada seal. See oli kohe see koht, kus tekis see instabai moment, et kui sa mängus saad kasse paitada, siis on vaja see mäng osta. Nice. Ühesõnaga, Hogwarts Legacy ostmine on iga inimese enda südametunnistuse peal, aga jah, üldiselt ma olen sellest mängust palju lõbu ja naudikut leidnud. See on tore. Aga räägime ühest teisest uuest värskest mängust, mida sina oled mänginud. Jah, mis nüüd ametlikult ilmus siis täna. Täna sõbrapäeval. Ja sõbrapäeval ja selleks mänguks on Wanted Dead. Kool on Dead. Dead, jah. Kool on Dead, jah. See on siuke väga huvitav pealkiri on, aga las ta olla. Sõnaga tegemist on siis kolmanda isiku vaates märuli mänguga, mis siis, mille tegevus toimub Hongkongis ja sinu peategelaseks on Hannah Stone, kes on Sveitsist pärit ja ta räägib saksa aksendiga, mis on äärmiselt notable. Nice. Ja ta ongi siis nii-öelda ex-vang, kes siis määratakse mingi hetk siuksesse nagu politsei SWAT-tiimi moodi rühma juhtima. Ja siis mäng algabki sellega, et mis iganes peakorteris on siuke terrorirünnak ja siis sinu tiim saadetakse siis seda konflikti nii-öelda lahendama. Ütleme siis kohe ära, et see juba esimene maailm ise on siuke äärmiselt igav. Siuksed lineaarsed koridorid lihtsalt, kus on hästi palju siis madistamist. Ja siis nii palju ka veel, et sinu tegelasel on siis kaks relva, automaat püstol ja katana. Ja siis ta peaks olema mingis mõttes nagu cover shooter, kui ka siis siuke Ninja Gaidenlik lähivõitlusmäng. Hack and slash. Aga noh, ütleme niimoodi, et see cover shooteri osa on väga, väga viletsalt implementeeritud seal. Et selle võib kohe kindlasti inimene, kes selle mängu endale peaks mingil arusaamatul põhjusel ostma, võib selle skipida. Mis veel siis? Noh, ütleme siis niimoodi, et kui seda nüüd lugu nii-öelda hakata analüüsima, siis on see, et ta on hästi hüplik, sest ongi, mäng algab sellega, et sinu peategelane on vangis. Ta peab selle noh, põhimõtteliselt monoloogi korraks maha, mis iganes ta seal jahus ma isegi enam ei mäleta. Ja siis järgmisel hetkel oled sa juba seal politsei rühmas, kuskil, istud kuskil taineris ja sööd enda tiimiga.
et absoluutselt nagu sinu selle tegelase mingit taustalugu, kes ta on, miks ta on, seda absoluutselt ei ole. Fookus mujal, ja. Tahad lihtsalt kohe actionini jõuda. Jah, ütleme niimoodi, et see loo osa ja see võib-olla tehniline teostus on seal kõige nagu nõrgemad asjad, et ütleme niimoodi, et kui sulle siuke väga hea lähikombat meeldib, et siis selles osas ta suudab tõesti väga hästi hiilata ja ta ongi pigem mäng nendele, kellele meeldivad Ninja Gaidenid. Mm-hmm. Et üldiselt ta pigem ei ole tavamängijale üldse sihitud ja kohe kindlasti ka mina ei ole selle mängu sihtgrupp, aga noh, ütleme siis niimoodi, siukse neutraalse hinnaguna ma ütlengi siis see, et see mäng võiks olla väga palju tuusem, kui seal oleks nii-öelda tehnilist praaki siis võib-olla vähem, sest kuna mina mängin seda Xbox Series X-i peal, siis esimeses leveli bossi oli äärmiselt frustreeriv läbi teha, kuna see kaadrisagedus lihtsalt langes nagu sõna otses mõttes slideshow tasemele. Ja ütleme niimoodi, et mul vist kulus, kui ma nüüd õigesti mäletan, vist 7 korda kulus lihtsalt sellepärast. Et sul ongi lihtsalt mingid kindlad kohad, kus sul see kaadrisagedus langeb ja noh, põhimõtteliselt mäng ju tegelikult taustal jookseb samal ajal ju edasi ja siis see boss teebki sulle nagu damage'it ja sa lihtsalt vaatad enda slideshow'd, sa ei juba isegi reageerida mitte sellele. Aga igastas siis jah, ongi see mäng on jagatud siis nagu päevadesse, peaks vist olema kokku äkki nädalaja tegevus seal. Pole kindel, sest ma mängu ise läbi ei ole veel teinud. Aga siis ongi see, et sul on nagu need missiooni osad ja siis missiooni vahele on sul põimitud siis minimäng söömisrütmi mänguga, kus sa istudki siis kuskil leti taga enda tiimikaaslasega ja siis see söömin on tehtud rütmi mänguks. Mm. Et siuke jällegi minu jaoks siuke nagu veider asja, et miks seda panna sinna, aga kuna tegemist on Jaapani stuudioga, vist oli see Soleil või kuidas iganes hääldati. Mm-hmm. Vist oli äkki. Kohe vaatan. Wanted, Dead. Vist väljastaja oli see 110 indus. Soleil, jah. Ja Soleil. Et siis, noh, tegemist ongi siukse nagu äärmiselt Jaapani veidrust täis mänguga. Aga lihtsalt, noh, minu jaoks ongi see, et see hääl näitlemine on pigem vilets. Kuigi ma saan aru, et need nii-öelda negatiivsed asjad seal peaks olema just kui taotuslikud, siis mul tegib küsimus, et nagu sa teed üli hea kombatiga mängu, aga sa topid seda nii siukest nagu kehvasti lifitud kraami täis. Mm. Teoreetiliselt nagu see tundub ka peale seda juttu natukene huvitav. Ma vaatsin mingil hetkel nende YouTube kanali oli ka mingi selline promomaterjal, mis ei olnud nagu gameplay, oli lihtsalt välja mõeldud mingi kokandussaade, mis on mingi samas universumi saala ja siis on päris inimesed ja see oli juba nagu niivõrd keskpäraselt tehtud, mõtlesin, et ka teeb, nagu see on huvitav. No, ütleme niimoodi, et no, selles suhtes, et okei, ma võib-olla nagu panen teda veidi liiga palju negatiivsesse valgusesse, et aga tegelikult on ta nagu omamoodi hea mäng, et ta on liigitub sinna kategooriasse, et ta on nii halb, et ta on hea. Mm-hmm. Sest noh, ma ütlen, et tõesti see kombat nagu ise kaalub väga palju seal üle, aga see no, ütleme niimoodi, et esimene õhtu, kui ma seda mängisin, siis ma olin küll siuke, et fuck that game, lihtsalt fuck it. Sest see nagu nürilineaarne nühkimine seal koridorides, see nagu tüütus väga kiirelt ära. Aga kui on niimoodi, üks asja, mis ma tähele panin, on see, et kui sa mäletad, me mängisime Wolfenstein Youngbloodi. Yeah. Ja siin häiris seal see, et sa pead tegelast leveldama selleks, et sul lõbus oleks. Yeah. See, Wanted Deadis on täpselt see sama. Et ma algul ei... Ei, probleem on selles, et tegelast pead leveldama, et sul lõbus hakkaks.
et sul ei ole algusest peale ei ole nagu sellist tunnet, et oh, see on lõbus, ma saaks seda veel lõbusamaks teha. Ei, sul on lihtsalt, et that fucking sucks, millal sellest hea mäng saab. Ja siis, kui mäng läbi saab. Mm-hmm. Aga jah, no ütleme niimoodi, et ta on siuke keskpäraselt hea. Ja kindlasti mitte tavamängijatele, sest ta on tegelikult päris raske. Ta on siukestele Sekiro ja Dark Souls ja Ninja Gaideni fännidele, kes, kellele meeldib kuskil õhtul pimedas nurgas ennast piitsaga peksta ja siis... Aga siis sulle peab meeldima ka natukene halvad mängud ala, et sul on sa tahad kombinatsiooni Sekirost ja Rogue Warriorist ala. Oota, Rogue Warrior oli see FPS, kus Mickey Rourke hästi selline kesin FPS, kus Mickey Rourke käis ringi ja kogu aeg ütles, et ropendas mingid täiesti suvalisi vandasõnu välja. Okei, okay. Ma pigem ütleks, et võibolla siis sulle peab meeldima Sekiro ja see, mis see Xboxi eksklusiiv oli see, kus see mustanaaline tüüp oli, see politseid mängis veel. Ma ei tea, mida sa mõtled praegu. Oota, ma koha otsin üles. Üks, et sa võid... Politseid? Jah. Hmm. Kas... Terry Crew... Crackdown 3. Crackdown 3. Jah. Põhimõtteliselt sulle peab meeldima Sekiro ja Crackdown 3 nice. Kombo. Mul on selline tunne, et siis mulle võiks isegi istuda see mäng. Kindlasti meeldiks. Jah. No ma ütlen, et tal on nagu oma võlu, aga kindlasti... Ära looda sellest, et see päriselt ongi cover shooter hack and slash, et ta pigem on ikkagi hack and slash, kui sa tahad, et sul oleks hea kogemus. Mm-hmm. Kui sa tahad, et sul oleks väga sita gunplay kogemus, siis go for it. Siis ta on nagu siuke väga halb Gears of War. Okei, okei. Aga räägime natukene ka... Garanteeritult headest mängudest. Jah, selles suhtes, et mängust, mille puhul sa ei pea isegi mõtlema, kas sa tahad seda mängida, sa tahad seda ja, mängida. Et sa ei pea kartma, et tuleb keskpärane kogemus. Jah, sest... või see, et sa nutad patti ja mõtled, et miks ma videomänge mängin. Võibolla nutad patti sellepärast, et see on nii ilus. Eelmisel nädalal... Ei, sa ei nuta patti, siis sa oled lihtsalt vesistad seal õnne. Ekraanis. Ühesõnaga, eelmisel nädalal oli Nintendo Direct. Me räägime kõikidest teistest uudistest natukene hiljem, aga üks asi, üks oluline asi, mis selle raames välja kuulutati, oli Metroid Prime Remastered ja mitte ainult ei kuulutatud välja, vaid ka lasti. Samal õhtul lasti juba e-shopi müükis. Jah, samal õhtul ja me oleme mõlemad seda mänginud ja tuleb tõdeda, et ma olin väga positiivselt üllatunud, sest ma ei uskunud, et Switchist saab nii palju välja pigistada, kui siin esimeste kaadritega kohe edasi antakse. Ma olin isegi kahes aspektis väga üllatunud. Ma ei olnud üldse arvestanud sellega, et reaalselt nii palju vaeva selle mänguga on nähtud. Mhm. Ja teiseks see, et ta on, ma ütleks, praegu ütleks üsna julgelt, et ta on üks kõige visuaalsemalt kõige ilusam Switchi mäng üldse. Ta on mis, seal üleval, jah. Jah, et mis, mille kaadrisagedus on ka 60 fps. Mm-hmm. Et sul on nagu ilus pilt ja sul on ka hea kaadrisagedus. Me oleme lõpuks jõudnud Nintendo Switchiga sinna 6 aastat hiljem. Ma nägin mingit, alguses siis, kui ma ei olnud proovinud, nägin mingit videot, kus inimesed ahetasid selle peale, et et kui sa oled vihma käes, teine level hakkab sellega, kui oled vihma käes, siis tõstad enda seda handkennu, et piisalt üles, siis vesi hakkab alla poole voolama. Täiesti on nii. Pisikesed detailid suudavad ikka üllatada aastal 2023. Jah, ütleme siis ma arvan, et see ilmselt sellepärast ta mõjubki nii positiivselt, et kuna ikkagi Nintendo Switch ei ole riistvaraliselt väga võimekas seade, et ta on ikkagi pigem siuke aegunud tahvelarvuti põhimõtteliselt. Ja veitsem. Et siis nüüd Nintendo lajates sinna siukse mängu peal on väga, väga tore ja mul on hea meel, et lõpuks ometi nad on
aru saanud, et inimesed tahavad Metroid Prime'i ka mängida. Mm-hmm. Aga jah, ma tahtsin öelda, et see aasta on selle aasta algus on senimoodi Nintendole väga hea olnud, et Fire Emblem on olnud tugev algus ja kohe sellele järgi lajatada Metroid Prime Remasteridega, mis on nagu näeb niivõrd hea välja ja mis mängib ka väga hästi, et see on nagu see Nintendo viis öelda, et rumors of my death have been greatly exaggerated, et siin algselt või noh, eelmise aasta lõpus mina kuulutasin ka, et et nüüd läheb, kõik asjad lähevad Steam Deckile minu poolt, et Switch jääb siin nagu veits kõrvale. Mm-hmm. Nüüd jaanuari kuu ja veebruar algus on tõestanud, et pigem vastupidi on. Ei, vara veel. Ja. Et ei tasu kunagi kedagi maha kanda. Ja no ütleme, et tegelikult Nintendo Direct veidi andis veel mõista, et Ei saa veel kuskile seda Switchi peitu panna. Mm-hmm. Et pigem on see, et on oodata veel palju head, on juba palju head ka välja lastud. Et mm-hmm. Põnev saab olema, aga jah, kindlasti kellel Nintendo Switch on, ma arvan, et sa ei pea isegi olema paadunud Metroidi fan, kui ka sa ei pea olema eelnevalt ühtegi mänginud, et see kindlasti toimib igale nagu inimesele või nii-öelda see on kõigile siis ütleme nii, et see ei ole kindlale sihtrühmale. Siia ma nii tea, millest me räägime, siis Metroid Prime on Metroidi FPS. Ta on, jah. Mis kasutab taaskord, see on see pisike asi, mis tavaliselt, no see on arusaadav, sest see oli tolle ajastu selline mängumehaanika, mida hästi tihti kasutati. Mm-hmm. Kuigi Nintendo on ise seda kasutanud viimases Metroid Raidis, on see, et sul on esimene level, sul on nagu kõik võimed lahti ja siis oh no, siin on üks happening, mis võtab kõik su suuremad võimed ära. Davai, hakka nüüd uuesti neid koguma. Aga mul oli isegi midagi, mis ma tahtsin veel korra öelda, aga nüüd ta vist on juba läinud. Kui meelde tuleb, siis ma ütlen. Igates Metroid Prime Remastered meie soovitame. Kui ja. Nintendo Switch on olemas, siis see on selline kohustuslik asi. Plus ta ei ole täismängu hinnaga, et on mingi 40... Ta on 39,99. 40 euro. Ja kes taab füüsilist koopiat, siis peab ootama Euroopas 3. märtsini. Mm-hmm. Et siis ta vist nüüd tänaseks päevaks peaks vist olema aga Euronixis eeltellitav füüsiline koopia siis. Mm-hmm. Aga ma julgeks öelda, et ei võib-olla isegi ei pea ootama seda, et kindlasti digi haarata ja seda mängu kohe nautida. Olge maus, mida selle füüsilise koopia kõik teed. Ja lõpuks ta vedeleb sul nii. Mina vaatan iga kord mõtlen, et kui ma nagu vahetan neid füüsilisi neid kaarte sealt Switchist edasi tagasi, mõtlen, kõik saaks olla tunduvalt lihtsam. Ütleme niimoodi, et kuna mina pigem viimasel ajal harrastan ikkagi üks mäng korraga mängida, et siis mind see ei häiri veel, aga ta, see üks mäng korraga ta on häirinud mõnikord siis, kui ma üldiselt ikkagi Switchi peal mängin handheldis, aga kui teleka taga mängida, siis mõtlen, et ma pean püsti tõusma hakkama seda teise mängu kaarti otsima selle asemel, et oleks olnud juba talla laetud ja saaks kohe mängida. Mm-hmm. Kuna mul jah, see füüsiliste mängude virn on päris rits ka, siis teine kord võtab sellist aega, et seda mängu otsida seal. Ma vaatan nagu ka enda riiulisse, mõtlen, et ka teem, et osad neist mängudest, mis ma olen siia ostnud, on lihtsalt selleks, et seda füüsilist kogu kasvatada, nagu who gives a fuck about SNK Heroines ja Sushi Striker. Ma ei mängi neid. Kas sul on siuksed mängud? Jaa, need olid kunagi Euroniks mingi kümpsiga. Ma ise vist olen pigem üritanud osta neid mingid Jaapani rollikaid, sellepärast, et need on üsna siuksed mängud, vaata, mis e-shopist ja niimoodi tavaliselt nagu kipuvad kaduma, et siis
oleks nagu talletatud mingilgi määral. Ja see on okei. Okay. Lihtsalt hakkas mõtlema, et kõige mõtetum ost minu jaoks isiklikult on see Collection of Mana. Ah, selle ma müüsin maha. Ja, sest me mäletame, käisime koos poes järgi. Ja. Mõlemad suured ost, et ma ei ole seda korda kui tööle pannud peale selle, et ma olen lihtsalt nagu need aktiveerinud need punktid, mis seal kaardi peal olid. Ah, ma ei teinud isegi seda mitte. Mhm. Ja teine asi, mis ei, punktid ikka võtsin, aga teine mõtetu mäng, mis mul on jätkuvalt kiles, on Octopath, ei mitte Octopath, see Triangle Strategy. Jah. Ja, selle Collector's Edition. Kate. Aga ta Collector's Edition on äge. Jah, ühesõnaga mängige, oske Metroid Prime digitaalselt ja. Eelkõige. Ja nautige kohe. Ja nautige kohe, jah. Need olid mängud sel nädalal, uuel nädalal võib-olla uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena, tore, nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid. Sellele nupule vajutades saate toetada meid meie tegemisi ligipääsu mustale saatele ning striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid. Seda võimalust on juba kasutanud, nupule vajutanud jutustaja X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Heiki, Örü, Hanna, Donisium, Rallih 007, Liina, Reio, Snapster, Medved42 ning Jumal69 Lamao. Aitäh teile! Aitäh! Ning aitäh Henri, kes meile jätkuvalt YouTube'i tarbeks sisu kordi loob. youtube.com/level1 on level1.ee on see kanal, kus meie iganädalased videosaated jõuavad, võib-olla tulevikus jõuab sinna muud materjali ka. Peame äkki Siimu paluma, et ta paneks asjad püsti, et me saame, ma ei tea, Metroidi mängida midagi siukest. Ja. Vaatame ühesõnaga. Te võite jätta alla kommentaarides, millise mängu videot me võiks teha. Issanda, praegu, kui sa mainid, siis me ei ole ju tegelikult väga ammu, mängu videosid. Vaatame kohe järgi. Andriga Splatoon 3 minu meest oli viimane. Kohe vaatame järgi, aga ega siin meil on jah, suuremad asjad on olnud see samune aasta mäng 2022 level 1 aasta lõpu saade, mida jätkuvalt saab vaatata. Neljasajas saade kindlasti. Neljasajas podcast oli natuke erilisem ja siis God of War Ragnarök 3 kuud tagasi oli viimane mänguvideo. Okay. Ja siis enne seda oli tõesti Splatoon. Splatoon 3. Splatoon 3 võite ka vaadata. Ja, tore mäng on see. Aga level1.ee on koht, kus võid leida erinevaid artikleid. Tahaks lõpuks sinna ka midagi panna. Mul üks väike võlg on, aga ma jätan selle saladusega sellepärast, et kui ma ütlen välja, siis on eriti piinlik. Kas on vanem kui 2 kuud? See võlg? Ei. Ei ole. See on pidi ilmuma aasta alguses. Okay. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. Tales of Symphonia Remaster, PlayStation 4, Xbox One ja Switch. The Settlers New Allies, PC peale. Mosaic Chronicles Deluxe, Switchi peale. Kõik need mängud 17. veebruaril. 21. veebruaril jõuavad meieni 2 suurt mängu. 9 neist on Like a Dragon Ishin, PC, PlayStationid, Xboxid. Ning teiseks on Atomic Heart, PC, PlayStationid, Xboxid. Like a Dragon Ishin on siis spin-off samurai ajastul. Ja Atomic Heart on siis alternatiiv nõukogude tulistamismäng. Mis müüb saanud meid FSP-le. Mis müüb saanud meid FSP-le, nagu eelmises saates sai räägitud, eelmise üleilmine saade. Ja, aga nüüd vist ei müü, aga või anna, aga... Ja. Aga jah, siin taaskord, kuna see on Game Passis, siis kuna ma ei tea, kas isegi siis julgub. Jah, see on ka järjekordne selline enda südame tunnistuse järgi. Sellepärast, et siin on ka juttu sellest, kuidas rahastatud on oligarhide poolt ja mida iganes veel. Gazprom vist oli see firma, kellega nad seotud olid mingil hetkel. Ning 23. veebruar, 22. veebruar on see kuupäev, kui meieni jõuab PlayStation VR 2.
PlayStation 5 virtuaalreaalsus seade. Sellest räägime järgmises saates, sest ma ei viitsi oodata seda hetke. Selleks hetkeks on see nii-öelda... Selleks hetkeks on ta väljas nii või naa ja siis ma võin sellest rääkida. Ja see keeld, rääkimiskeeld on ka langenud. Ja, ja siis saab rääkida erinevatest mängudest, mida ma selle peal kogu aina tulen. Aga nii palju saab õritada. Ning 23. veebruar Blood Bowl 3 PC, PlayStationid, Xboxid ning Company of Heroes 3 PC peale. Siuksed mängud. Räägime uudistest. No, rääkisime Nintendo Directist. Metroid Prime Remastered oli asi, millest me juba pikemalt rääkimise, aga... Mis oli, ütleme, et üks parimaid asju. Üks parimaid asju, jah. Nagu ka ennustasime, et Advance Wars 1+2 Reboot Camp sai kuupäeva ning selleks oli tõepoolest aprill, täpsemalt 21. aprill. Mina ennustasin aprilli ka, nii et... Ehk siis palju õnne, jah. Yeah. Kus juures me mainisime ka Pikmin 4, millega direkt algas. Jeesus Kristus, siin on teistugune järjekord, vaata, otsime kohe. Pikmin 4, selle aasta juulikuus. Just. Ega see on midagi väga kardinaalselt, midagi uut ei olnud. Mingi koeralaadne olend aitab sind ja aitab su Pikmina. Ma vaatsin seda Pikmin 4 nii-öelda, ta vist oli pigem ikkagi gameplay või oli ta lihtsalt siuke õrritaja? Mina ei saanud aru. Seal olid mingid veidred kaamera nurgad natukene, et harjumatult ebapikmini likud. Ja ma ei mäleta, kas see on nagu nüüd tõene asi, et ma mäletan lihtsalt mingit võlts asja, et see mingi fake mälestus, et kuskil räägiti, et ongi see kord teissugune kaamera nurk. Aga eks siis näeb juulikuus seda. Ja sest vanades kolmandas osas vähemalt ei saanud see nurgal mängida. Siis kulutati välja uus Samba de Amigo mäng, Samba de Amigo Party Central, tegemist on siis järjeosaga Dreamcasti rütmimängule, mis kunagi sai eraldi kontrollerit, marakad, vaata need kõredi paunaga mingid pahna teisi siis. Siis kui ma nägin seda seal, siis ma mõtlesin, et okei, ma saan aru, et see on mingi kultusklassika järg, aga absoluutselt nagu ei sidunud ära, et see mingi Dreamcasti või mis iganes platformi mänguga tegemist oli. Et minu jaoks pigem tundus siuke Just Dance totramas võtmes. Ja, võib olla. Kirby's Return to Dream Land Deluxe vii mängu uus versioon. Jõuab meieni millalgi Bayonetta Origins Ceresa and the Lost Demon kinnitas seda minu isikliku veendumust, et me jõudsin järeldusel, et mul on tegelikult Bayonettast suhteliselt savi. Jah. Aga 17. märtsil jõuab see mängu ala. Ma sain juba siis aru, kui kolmas osa tuli, et algul mul oli elevus selle mängu üle. Ma jätkuvalt usun, et on väga hea mäng, aga isiklikus plaanis on mul äärmiselt suva sellest seeriast. Danganronpa seeria uut mängu, mitte selles Danganronpa seeria loojate uut mängu, tahtsin öelda. Master Detective Archives Raincode trailerit näidati. See tundus isegi päris huvitav. Jah, täitsa tore. Disney Illusion Island, selline kena tore joonistatud platformikas, kus on Mickey, Minnie, Donald ja Kuppi peategelased. Kus nad siis näevad pigem nagu algusaastate? Ja see on mingi suke veid selline retro, aga mitte selline... No ta on ikkagi nagu 60-ndate või mingi siuke joonistamist. See on selline tänapäevane retro stiil või midagi siukest. Okay. See on siuke väga ülestiliseeritud stiil, aga neil on vist mingi selline sarnane multika seeria ka samasuguste tegelaskujudega. Väga võimalik. Vist. Matching the style from TV series. Mickey Mouse Shorts.
Okay. No näed siis. Ja siin on võrreldus seda Cupheadiga ka. 28. juuli. Ja The Legend of Zelda Tears of the Kingdomi uut trailerit näidati, kus on siis võimalik mängida Watch Dogs Legionit ning Banjo and Kazooie Nuts and Boltsi. Mm-hmm. Sellepärast, et seal olid mingid suured ehitatud masinad, üks oli mingi suur auto ja teine oli mingi hoverboard, hoverboard ja mingi hover drone. Mm-hmm. Ja siis meenutas küll seda, kuidas ma Watch Dogs Legionis, noh see kaane pilt kasvab, kuidas Watch Dogs Legionis nende suurte kuritima droonidega Londoni kohal sõidad. Mm-hmm. Hästi aeglaselt. Aga ütleme, et jätkuvalt kinnitas seda, et sellest tuleb väga äge mäng. Mm-hmm. See on huvitav näha, kas Tears of the Kingdom suudab ei, mitte müüginumbrid, mõtla nagu lihtsalt sellist kultuurilist jälgi jätta nagu Breath of the Wild. Breath of the Wild on ikkagi no ta on alustala selles ja, suhtes märgiline, et eks siis sa mõtled, et kas ta suudab hüpata üle enda varju jah, Või siis ta on et kas The Legend of Zelda Tears of the Kingdom on käesolev aasta God of War Ragnarök, mis on hästi lahe, aga sa tead, et keegi teine võidab Game of the Year auhinna. Väga võimalik. Eks näis. Xenoblade Chronicles 3 saab laiendusi. Siin juba eile saate ilmumise päevast võttes. Mm-hmm. Ehk siis 15. veebruaril ilmus. Võin sulle rääkida seda, et kui ma Xenoblade 3 ossin sinna ka selle expansion passi. Mm-hmm. Ja kas see nüüd jõuab selleni, et sa oled ootusärevuses või sa oled pettunud? Ei, ma jõuan selleni, et ma tegin mängu enne läbi, kui sinna reaalselt season passidega mingit normaalselt sisu jõudis. Mm. Ja ma most likely ei viitsi taga. Nii et hästi kulutatud 30 euro. Eks ole. Kuigi viimase tiiriga, mis neil on, vaata kui nad on jagatud nii-öelda nelja see volumisse, et siis vist neljanda osaga peaks tulema ka päriselt lisalugu. Et praegu on vist antud üks uus tegelane, nüüd tuli teine. Mm-hmm. Ja siis see nii-öelda viimasega peaks tulema ja see ka mingi loo laiendus. Et esimesega sa said lihtsalt mingi kosmeetilist saasta ja raha. Kõik. Mm. Ja, midagi. Aga noh, jah, Nintendo jätkuvalt ei oska teatud asju õigesti ja korralikult teha. Aga see ei ole kõikide mängu. DLC-d on jätkuvalt see kategooria. Jaa, aga ma mõtlen, et nagu Breath of the Wildi DLC toimis päris hästi. Mm. Ja aga minu arust neil oli, seal oli ka mingi siukene veider ülesehitus, et sul oli Ma arvan, et see võibolla see probleem on äkki selles, et nad lasevad selle lisapakid, lasevad nii hilja välja, et kõigil on selleks ajaks juba mängud läbi tehtud ja nad ei viitsi lihtsalt tagasi minna selleks, et nüüd jõuta sinna DLC kohani. See tuletub meelde, et ma ei teinki Breath of the Wild DLC-d ära. Sama. Ma esimest veidi proovisin, see oli vist shrineide mingi teema oli. Misegi mäleta, mis seal on. Ma tean, see oli päris raske. Et ühe teed läbi ja siis sa saad lõpuks selle motika. Jah. Aga ja. Ma ei tea, kas see on milline see on. Ühesõnaga, DLC-d on võibolla veid sõike nõrk koht Nintendo jaoks. Jah, ilmselt. Aga Fashion Dreamer on mäng, mis kohe kindlasti ole nõrk. Suggest new outfits for them to grow as an influencer. Mm-hmm. Were words used to describe this game. See on kindlasti Tuus. Nendele tiktokeritele meelepärane mäng. See tundus nagu selline piisavalt halb, et seda tahaks proovida. Ma usun, et küll sa saad selle koodi. Ja. Tron Identity. Tundus. Ja. Mike Pitelli mäng on see, kes on siis varem teinud. Tema vist oli see, kes tegi selle Thomas Vosalouni. Vist jah. Mis mulle... Või mingi muu... Mis mulle isiklikult väga ei meeldinud. Ma ei tea, oli see või oli mingi teine. Kohe kontra, jah, Thomas Vasalouni ja Volume samuti. Cool! Nojah, ma ei tea, et ta on Play, Watch, Listen podcastis, kui see Lana Pierce ja Troy Bakeriga. Okei,
huvitav . ei kuule seda podcast'i kahjuks . Ghost Trick Phantom Detective uus versioon kuulutati välja . see oli kunagi Nintendo DS-i eksklusiiv . Aga nüüd ta jõuab vist igale poole , nagu ma sain aru . okei , see tundus jah , täpselt selline mäng , ma ei teadnud sellest mängust enne mitte midagi , aga ta juba treileri põhjal ma sain aru , et kas ta on DS-i või 3DS-i peal varasemalt . Siis Dead Cells sai , Dead Cells saab , tähendab . jaa , minu arust nad olid seda enne kuskil näidanud või minu arust ma teadsin selle olemasolust . Dead Cells Return to Castlevania DLC . Steamis oli jah uudiste all olemas see täiesti . , et Castlevania DLC tuleb . jaa , aga see nägi tuus välja . Tekka Police oli selline huvitav veider asi , mida näidati , aga ma eeldan , et see on mingi RPG laadne asi . Splatoon saab DLC-d juurde . Fire Emblem Engage saab DLC-d juurde . no jah , selles suhtes , et see on see nii-öelda järgmine tiir seal Season Passis . Octopath Traveler 2 sai demo . 3 tundi pikk . jah , johhaidi , see on päris rets . mis tegelikult on selles mõttes hea , et sa saad juba päris hea osa mängust saad demos läbi mängida . Dontnodi uus mäng on Harmony The Fall of Reverie , selline animeeritud stiiliga . Mitte nagu mitte mingi tavaline teema . Ja siis oota , kui me rääkisime juba reveriidest . siis We Love Katamari Reroll Plus Royal Reverie kuulutati samuti välja . Ja siis Etrian Odyssey Origins Collection tuli välja , mis on jah , peaks ka olema olemas . Ai , vabandust , 1. juuni on siin hoopis okay. . Sea of Stars on järjekordne RPG pikseldatud ja Omega Strikers oli selline multiplayer mäng , mis nagu sa vaatasid selle peale ja sa said aru , et see suretku kohe välja . Ja sa said aru , et see on ainult aja küsimus , millal sellelt juhe välja tõmmatakse seinast . see meenutas mulle seda , millest me just eelmine saade rääkisime , see rahvastepalli temaatiline EA mäng , mis ta nüüd oli . Täpselt samas sauku läks ja ma ennustan sellele mängule maksimaalselt 1 aasta eluiga . see on päris optimistlik . Patton Kaitos seeria esimesed 2 osa saavad remaster'id . Need on sellised huvitavad GameCube'i RPG-d . jah , nad olid GameCube'i peal . Siis Mario Kart 8 booster course pass wave 4 saab uue tegelase ka lisaks siis radadele , kelleks on Birdo . Professor Layton and the New World of Steam uus mäng kuulutati välja . See tundus , kuna ma tegelikult ei ole ühtegi mängu mänginud , aga see tundus siuke asi , mida ma tahan kindlasti mängida . Mina olen mänginud kahetsusväärselt mitte ühtegi põhiseeria oma , aga siis seda , kus ta tütar oli peaosas . mitte hästi palju , aga see oli siuke mahukas mäng ja siis mängisin selle läbi , mäletan . Neid ei ole palju , vist 2 osa ongi äkki või ? see oli vist kokku panduna . Kokku pandud on . ma ei tea , vaata pärast kontrollin ära . igastahes ta on ikkagi jätkuvalt on ta kiidetud ka see spin-off nii-öelda . ja mängisin , mäletan , sõitsin Vietnamis mingit päris pikka bussisõitu , see oli mingi siuke 6 tundi äkki . siis mängisin seal seda . Fantasy Life E The Girl Who Steals Time peaks olema mingi Animal Crossingu stiilis mäng vist . Ma ei saanud aru , kas see on uus mäng või uus versioon mingist vanast Fantasy Life'ist , see on 3DS-i peal vist oli kunagi see . ja siis viimane asi oli see , et Nintendo Switch Online sai uusi asju juurde , üks nendest on tegelikult tavalise online paketiga , selles odavama paketiga seotud . Mis oli positiivne üllatus , milleks on Gameboy ja siis see expansion plus pack plus whatever , et ühesõnaga pluss expansion pack või midagi . Ühesõnaga see kallim versioon sai Gameboy Advance'i ka . mis on päris uus , ma mängisin Gameboy . mõlemad vist , ma ei tea , mina olen mõlemad proovinud . mina proovisin ainult Gameboy'd , sellepärast et kuigi Gameboy Advance on vist selline asi , mis kõige rohkem on suutnud seda kaalukaussi natukene mõjutada . Ma ei ole veel seda sammu teinud  aga kuna Gameboy Advance'is on Minish Cap , mida ma tahaks väga mängida ja sinna tuleb see Metroid Fusion ja Golden Age vist oli ka või ?
mida mõtlen? Ei, oota, see oli see teine. Golden, noh. See teine mäng, ühesõnaga. Ühesõnaga Jaapani rollikas. Jaapani rollikas, jah. Mul on see isegi originaal on olema, siis on mul ei tule meelda see. Oota, ma otsin kohe ülesse selle. Ma tean, see ei olnud... Golden Sun, jaa. Ja siis mingi vana Fire Emblem tuleb ka siia. Vana Fire Emblem ka. Kus juures ma ütlen ausalt, et ma ei ole väga neid online teenuseid puutunud. Mm-hmm. Selles suhtes, et ma ei ole isegi seda Nintendo 64 varianti ühtegi mängus, et minu teada proovinud. Et Gameboy asjad olid vist esimesed, mis päriselt nagu olid tõesti siuksed, et see on väga huvitav ja see toimis väga hästi. Esimene asi, mis laivi lendas, oli Tetris. Ma mõtlesin ka, ma korra proovin ja siis jäidki sinna Toxic või Tetris lihtsalt. Ja, see on nagu see nii lihtne. See oli siukest rahulduspakkuv tegevus, sest see vana Tetris on jätkuvalt väga hea ja hoiab siiamaani lippu kõrgel. Mm-hmm. Aga teine asi, mis ma sealt proovisin, oli siis see Game Boy Advance'i peal Minish Cap. Ja yeah. See nägi ka täitsa võrratu välja ja toimib nii, nagu ta peab toimima. Mm. See on päris huvitavad asja. Mina tahaks isiklikult, mootan seda õiget hetke, aga Game Boy kogumikus on ka Alone in the Dark. See on täitsa seal olema. Ma proovisin seda kusjuures ja ma olin äärmiselt üllatunud, et see Gameboy mängu kohta näeb väga, väga hea välja. See tundub nii obskuurne asja, et ma tahan seda kohe kindlasti proovida. See on selline, see võiks olla isegi video katsetus. Ta on materjal. Mm-hmm. Ta on tõesti materjal, mida mängida ja mida võib-olla videosse võtta. Vaatab, jah. Aga jah, see expansion pack kind of jõuab sinna kohta, kus ma mõtlen, et äkki peaks. Mm-hmm. Et sinna on piisavalt palju liha luudele tekkinud. Mm-hmm. Kuigi ma pean kaaluma, kas need ülejäänud asjad on seda väärt. Sinna võiks veel midagi jõuda. Mingi sutsakas veel. Päris täpselt ei tea, mis. Isiklikult ma veidi võib-olla tahaks 3DS-i asju näha seal. Mm-hmm. Et ütleme siis niimoodi, et kuna Nintendo väga ei näita üles hoolivust enda mängude siis talletamisega või nagu, et ka tänapäeval saaks neid legaalselt mängida, et siis see online võiks siis jah olla see, et kuhu nad siis panevad mingigi osa nendest vanadest platformidest. Ma arvan, et mingit vii mänge ilmselt ei oleks mõtet panna sinna, sest need üldiselt ju vist... Okei, tegelikult ei ole, vii mängudest ei ole hetkel väga palju asju vist üle toodud, et Metroid oli Gamecube peal. Gamecube peal, jah. Nad tegid vii peal ja tegid ka selle... Ja triloogia tegid remasteri. Aga see Kirby, see mis iganes, see, millest me enne just rääkisime, see on vii mäng. Jah. See tuleb. Jah, aga no, ütleme siis niimoodi, et Gamecube ja tegelikult viimängud siis võiks ka tulla, sest sul on ju need motion puldid olemas, sa saaks seda väga hästi ära rakendada. Mm-hmm. Kõik need klassikalised viimängud. Galaxy, Mario Galaxy. Super, on juba on Switchi peal. Switchi peal, jah. Et ma otsin, mingi viimäng oli, mis ja. Oli veel. Mm-hmm. Ja. Aga jah, üldiselt nad võiks... Sten. Ühesõnaga, jah. Jätka. Et nad võiks online teenuses tuua kõik need eelmised generatsioonid ka. Rääkides veel natuke Nintendos, siis hiljuti avaldati natukene müüginumbreid. Mm. Mis meil siin on? Mööduti PlayStation 4-st ja Gameboyst. Switch on nüüd müünud 122,55 miljonit eksemplari. See on rits. Jah. Põhimõtteliselt see on juba see efekt, et praks, et ma ei tea. No. Eelmisel aastal siis müüdi kokku 14,91 miljonit, mis on nagu natukene vähem kui üleeelmisel aastal. Aga üldiselt on siiski nagu positiivne ja siis eelmise aasta need müügid jagunesid selliselt, et tavaversiooni ostati 5,22 miljonit, Switch Lite 2 miljonit ja siis OLED mudelit 7,69 miljonit. Mm-hmm.
no Oled jah ilmselt boostis seda müüginumbrite arvu veelgi, aga ma olen väga üllatunud, et isegi Light müüb nii hästi. Kuigi tegelikult Light on mingis osas on päris mõnus, et ta nagu handheldina toimib paremini kui see tava, ja. Tava Switch, aga ma tahtsin seda enne öelda, et põhimõtteliselt Switch on nüüd seal maal, et tulevikus järel turg, kui noh, Eestis ütleme, et osta.ee ja nii edasi on neid PlayStation 2-side asju täis, et siis tulevikus hakkab Switch räigelt järel turul lihtsalt võtta mingi komi rahast. Võtta mitu tükki. Ja. Ikkagi nagu selline naljakas mõte, et isegi halval aastal müüb Switch rohkem kui Wii U kogu oma elu ja jooksul. See on 13,56 miljonit. Ja see oli, ja Wii U oli kaua turul. Võibolla, ma ei tea, me ei mäleta. 2000, vaatame, Jeesus Kristus järgisel. See oli 2013 või millal turul tuli? 2013-14 oli kades. 2000, või, ei oota, discontinued on see. Mm-hmm. 2012 tal juba isegi. Mm. North America pal. Ja, 2012 igal pool. Siis 5 aastat. Kuude vahedega. Ja, lifespan oli 5 aastat. Mhm. Tuus. Ja. Mis meil siin veel on? DS on veel vaja kinni püüda, sinna on natukene aega 154 miljonit. Kas DS-iga mitte ei olnud ka ju see, et DS-il oli nii fucking palju erineid mudeleid? Ja sul oli see tava, siis tuli DSi, siis tuli, ei oota, DS Lite, siis oli DSi, siis tuli veel 3DS, millel on 3DS XL, DSi XL oli ei, veel. 3DS oli eraldi konsool juba, aga DS XL ja DSi XL. Nad arvestad 3DS siin, 75,94 vabandust. Aga DSi XL ja DSil oli neli versioon juba. Neli, viis vähemalt kindlasti, et see oli jõhker. Et ma arvan, et Switch ilmselt kinda teeb sama. Mhm. Ma arvan, et eks siin on, jõuab veel... Teevad Switch Lite revisiooni ka. Jõuab veel ronida. Ja, jõuab seda ka veel teha. Oota, kas me leiame veel siin need vanemad numbrid kõles, mis ma siia postitsin. Kas see oli mitte 122 miljonit, ei olnud just? Ei, mõtlen just mängud oma, sest mängud... See mängud oma, see oli ka rits. Mängude nimekirju ka natukene uuendati. Oi Jeesus, kas see oli vist enne... Enne seda. See oli vist Pokemon Scarlet and Violet oli mind 21 miljonit. Mm-hmm. Joh, ei tea. Nintendo. Yeah. Sest miks nad ei võiks olla siin? Nüüd saad kogu listi kõikidest mängudest. SN Link. Andke mulle palun üks konkreetne nii, Ten Highest Selling, äkki siit leiame. See vist oli see, jah. Ei, see ei ole ka see, mida ma tahan. Ühesõnaga, vaheta ei ole. Hästi palju Nintendo mängu ostatakse. Top 3 igastas ma mäletan oli Mario Kart 8. Teisel kohal oli ja. Animal Crossing. Mario Kart 8, 52 miljonit. Ja kolmandal kohal oli Smash Bros. Ultimate. Ja. Animal Crossing 41,59 miljonit. Smash on 30,44 miljonit. Ja siis on Breath of the Wild 29 miljonit ja siis on Pokemon Sword and Shield 25,68 miljonit, Mario Odyssey 25,12 miljonit, Pokemon Scarlet ja Violet 20,61 miljonit. See oli... Super Mario Party 18,79 miljonit, see on päris kõva sõna tegelikult. On küll. Ja Ring Fit 15,22. Kümnes on Let's Go Pikachu Eevee 15,07. Pokemon ikka ruulib. Aha. Aga ikkagi selles suhtes need müüginumbrid on ju väga jõhkrad. Mm-hmm. Ma ei, noh, ilmselt on mingid mänge kindlasti veel, mis on nagu ületanud. Nii... Margus on postitanud pildi. Jah. One Piece pildi. Et... See võtab sõnat. Suured numbrid, rääkides müüginumbritest, siis jätkame. Jätkame sellisel teemal nagu Microsofti Xbox Game Pass ja kui varasemalt on räägitud, et Phil Spencer on kunagi öelnud, et Game Pass on isegi müüginumbritele tõusule kaasa aidanud teatud kohtades, siis nüüd nagu ikka igal nädalal taustal toimub see Microsofti Blizzardi tehinguga
kaasnevad erinevad väljaütlemised ja dokumendilekked ja probleemid ja jumal teab, mis iganes veel, kunagi ei räägi sellest, sest minul on näiteks täiesti savi, mis me ei viitsi rääkida, see tundub nii igav ka kõik. See mõtled, see Blizzardi... Kogu see Blizzardi kamm, jah. Et kogu aeg on mingi case, aga sellega seoses siis nüüd järjekordne dokument, kus Microsoft on väitnud, et teatud protsent on siis see teatud protsendi suurune langus on Game Passi tõttu tekkinud mängusümükides, müügis. Tüüd. Jah, ma millegi pärast ma olen sellel seisukohal, et mingi hetk hakkab see Game Pass võibolla müüginumbrit isegi veel hullemini mõjuma ja et mul millegi pärast on veidi tunne, et see Game Pass ilmselt ei pruugi lõpmatuseni kestma jääda, sest ma arvan, et ikkagi mängustuudiod lõpuks olgugi, et Microsoft annab neile piisavalt palju raha ja neil on seda raha, millega neid stuudioid loopida, siis on ikkagi jätkuvalt seal eesotas ka inimesed, kes tahavad müüginumbreid näha. Mm-hmm. Ja ma millegi pärast arvan, et mingi hetk ilmselt suurtematel stuudiotel viskab see ärimudel üle ja nad pigem ei taha enam enda mänge sinna panna. Ei tea, eks näis. Seni kaua kuni on, siis tuleb kasutada. Mm-hmm. Saame taaskord rääkida sellisest toredast mängust nagu The Day Before, mis viimasel ajal on tihedaks külaliseks saanud siin saates. See on see zombi mäng, see avatud maailmaga zombi MMO, mis hiljuti, kas me rääkisime ka sellest mänguvideost, mis nad hiljuti välja läsid? Kas me rääkisime sellest eelmises saates? Ma ei mäleta. Üldse ei tule, et... Ei tea. Ühe sõnaga, nad lasid vahepeal mänguvideo välja, mis on mingi 10 minutit pikk, suures laias mingis linnas jooksid ringi. See nägi välja meeletult igav, sellepärast, et seal mingi kahel korral vist oli mingi 3 zombit, keda nad tulistasid. Ja siis tundus hästi selline unpolished mängukohta, mis pidi ilmuma praegu või kohe või millalgi, ühesõnaga kohe on ju. Esimesel märtsil pidi ilmuma ja nüüd ilmub 10. novembril, eks ole. Ja et see nägi väga siuke rahv välja, mingit tekstuure polnud ja värke. Ja siis, aga mitte see ei ole see probleem, vaid probleem on selles, et seal mängu alguses või traileri alguses oli siis nagu selline cutscene laadne, või nagu mingi siuke sinemaatiline seksioon ja siis keegi võrdles seda erinevate teiste mängudega nagu Call of Duty, Black Ops, Cold War Zombie Mode ja The Last of Us ja siis vaatas, et siin põmps maha vehitud seenid okei okay. Ehk siis süüdistatakse plagiaadis muidugi ja ma ei tea, kuidas inimesed alles nüüd seda avastasid või siis nagu tuli taaskord meelde, et The Day Before'i logo on põhimõtteliselt täpselt sama suun nagu The Last of Us'i oma, sama font ja sama siukas seda, mingi mustus on seal peal teatud tähtedel, eks ole. Yeah. Ja siis mingit promomaterjadele ka on kasutatud sama kaadrit nagu The Divisioni mingitel promomaterjadele. Ehk siis väga vähe originaalsust. Kurb. Mitte, et Day Before oma olemuselt juba oleks väga originaalne. Mm-hmm. Ta teeb kõike seda, mida kõik teised mängud juba teevad. Mm-hmm. Ning siia lõppu saame rääkida sellest natukene soomlastest. Remedy ütles, et Alan Wake on põhimõtteliselt mängitav algusest lõpuni, mis tähendab, et protsess hakkab lõpule jõudma. Protsess on heas hoos, ma ütleks selle peale. Ma ei julgeks öelda, et kas ta täna ilmub või mitte. Aga ta teoreetiliselt peaks, eks ole. Ja kui ta juba algusest lõpuni on mängitav, siis teoreetiliselt, jah, aga me ilmselt lisatakse, või mitte ei lisata, tehakse seda viimast lifi. Ütleme oktober 2023. Ma ütleks isegi sest võibolla Halloween. November. Võibolla november. Ühesõnaga sügis 2023 võiks olla selline optimaalne aeg. Või vara talb. Jah.
Ja ühtlasi ka räägite sellest, et Alan Wake Remastered pole nagu raha sisse toonud stuudiole, aga loodetakse, et Alan Wake 2 aitab nüüd siis uue laine tekitada, inimesed ostma panema Alan Wake 2 ootuses. Et kes veel ei ole nagu selle maailmaga väga tuttavad, aga vaatavad, Alan Wake 2 mingit materjale vaatavad, oo, see tundub tuus, oo, see on järje osa, oo, siin on, esimene osa on ka saadaval. Ja esimene osa on, noh, konsoolidel on ta ju Xboxi peal saadaval nii 360 variant kui ka remaster kujul. Mm-hmm. Arvuti peal. panen eest ära. Ma just tahtsin öelda, et kui sa nüüd peaks järgmine kord tääbi vahetama, et siis jumalest pane see. Kas ma võin avaldada? Ei. Kõik, kes teavad sellist animeseriaal nagu One Piece, siis sellega mingil hetk seonduv robustne meem vahepeal teatud pildid ringlesid internet. See on no, väga siuke nilbe meem. Kuid jaapanlastele kohane. Jah, need olid uudised. Need olid uudised. Siia lõppu saame rääkida. Kas sa neid trailerid vaatasid? Siin on kolm asja. Flash, Guardians of the Galaxy 3, Super Mario Brothers, see klipp, kus oli nende torumehe reklaam. See Tanegin. Ja see oli aga. Ja see on ka jätame need filmi treilerid. Tegelikult need ei olnud nii huvitavad ka. Mm-hmm. See oleks nii kui nii olnud rohkem Ragnariseks on. Mul on Guardians of Galaxy on väga minu teema. Jah. Aga ma tean, ma võin sulle öelda seda, et ma võtsin selle treileri linki lahti. Ta oli mul arvutist täbine olemas, aga ma ei jõudnud selleni. Guardians of Galaxy tundus nagu Guardians of the Galaxy. Flashis on Michael Keaton Batmanina ja siis nad teevad jälle mingit multiverse teemat, mis on niivõrd tüütuks juba muutunud. Ning Super Mario filmi uus klipp oli banger. Väga äge. See oli rits banger. See rapiseksioon pärineb sellest kunagisest live action sarjast. Mm-hmm. See oli selle intro. Okay. Eks siis see on ka järjekordne referents. See siis see üks see tädi, kes selle häält teeb, siis see peaks olema ka mingi sealt samast ajastust pärit. Okei. Okay. Väga siuke järjekordne siuke reference. Mm-hmm. See on juhkralt uus, jah. See iga klipiga muutub see film aina ägedamaks. Ma, noh, kuna ma ei ole vaata siuke suur filmifänn, siis ma ütleks, et Mario film on küll siuke, mida ma väga ootan juba. Mm-hmm. Kunagi oli sellest, et raudselt tuleb siit mingi keskpärane käkk. Aga ei, iga trailer ja klipiga on aina siuksem suurem ootus. Ma arvan, et vaata, kuna see on ikkagi Nintendo ju maskott, et siis ilmselt nad ikka ja korraliku lõa otsuseid. Pushivad, et ma arvan, et neil on ilmselt päris palju sõnaõigus ka. Ma pakun, et see on selline sarnane selline diktatuur nagu Disneyl oli selle. Siis kui ilmus Marvel versus Capcom Infinite äkki või? Ma ei mäleta, kas kolmandajal vist ei olnud veel Disney all Marvel. Ma ei ole kindel. Ühesõnaga, aga Infinite puhul oli minust küll see teema, et Disney andis mingi konkreetse käskluse, et sa ei tohi reklaammaterjalidis näidata seda, kuidas Marveli tegelased peksa saavad. Okei. Okay. Ehk siis ainult Capcomi tegelikult tohtsid peksa saada. Päris halb. Teoreetiliselt ma pead ei anna, aga minu arust oli täpselt selline nii. Aga viimase asjana kohustuslik nurgake The Last of Us episood 5. Jaa, ma pean piinlikusega tunnistama, et ma täiesti unustasin ära, et see kord tuli 5. osa varem. Mhm. Ja mul on see alla laetud, aga ma ei ole... Aga see ikka veel vaadanda? Ei ole jõudnud vaadata. Mm. Kusjuures ma panin selle käima täpselt niimoodi, et mõtlesin, et ma jõuan enne saadet ära vaadata, siis ma vaatasin kella. Fuck, ei jõua. Sest mul oli täpselt 20 minutit trammini aega. Ja siis, kuna sari ise on ju pea tund pikk, et siis ei hakanud tiisima. Aga sa võid selles suhtes rääkida, et...
noh, ma arvan, et see nagu otseselt minu jaoks ei spoili seal väga midagi. Hea episood oli. Lõpus saab actionit päris korralikult. Okay. Ja kas ta jätkab neljanda osa lõpust, kus jäi siuke korralik cliff? Ja. Okay. Ta jätkab sealt ja põhimõtteliselt nagu ma ennustasin, siis see episood ongi see ülejäänud Henry ja Sammy see lugu. Okay. Jutustatakse ära. Terves mahus. Eks siis ta on nagu põhimõtteliselt midagi sarnast, nagu oli siis kolmas osa lihtsalt teiste tegelaste jaoks. Ei, kolmas osa oli ikka rohkem selline uus ja kõrvaline. Et okay. Ta nagu natukene laiendavad jaa neid seksioon, aga ikka see nagu jälgib seda lugu, mis mängus oli. Okay. Ja ta on mingid flashbackid on ka, mis näitavad natuke Henry ja Sammy minevikku. Sellist lähiminevikku. Okay. Aga suures plaanis on see ikka see, mis mängus oli. Oota, aga kuidas nüüd on, kuna see viies osa tuli varem, kas me siis nii-öelda... Ma arvan, et see naaseb sama mustri juurde tagasi. Ehk siis... Ei, ma mõtlengi, et kas esmaspäeval nüüd ei tulnud uut osa? Okay. Sellepärast, et... ei, pühapäeval tulevad vaata nagu... No esmaspäeval tuli sinna... Tähendab, esmaspäeval tuli... Torrentisse, tuli Teliasse. Esmaspäev tulnud Teliasse, nagu alati. Aga ameeriklased nägid seda varem, sellepärast, et pühapäeval oli Super Bowl. Okei, siis on aru saada. Kus juures ma isegi vaatasin see päev, kui ta pidi ilmuma, aga siis ma arvan, et kõik need lahked kodukino jagajad olid ka Super Bowliga hõivatud, et siis... Super Bowl! Sel päeval ei olnud seda osa üleval. Ja kuna mul... Sinu allikad. Minu allikad. Ainult spetsiaalselt minu allikad. Ja. Ei ole mitte kellegi. Allani allikad ei... avalikusta. Ei väljenda teise taseme seisukohta. Ja teise taseme seisukoht on see, et vaadake Teliast. Ma vaataks Teliast, kui mul oleks Telia TV. Aga nagu ka Ubisoft, siis Telia ignoreerib. Staad sponsorlust igalt poolt. Jah, ma vaatan teile otsa Ubisoft Baltic. Ubisoft Baltic. Kus on minu Crew 3 presskit? Isse nimel, see pole väljaski veel. Vahet ei ole. Early code. Antke alfat ja beetat ja kõiki. Kus on mu Assassin's Creedid kõik? Kõik presskitid. Assassin's Creed presskitid. Ikkagi fucking Baltikumi suurem, kõige suurem fänn. Ja, nii ta on. Ja. Siuksed lood. Siuk oli saade. Just. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Ja, mängige Wanted Deadi. Mida? Ciao. Ciao.